Greetings to the house at large. I'm standing here today. I don't know where the strength comes from, because on Monday, it's a situation I cannot even express. When I opened my TikTok, I was called the lady in red. It really broke my heart to see that people, when we are crying, people are creating content. But in short, I would like to just give you this verse from Isaiah 43 verse 2. It says, when you pass through the waters, I will be with you. And when you pass through the rivers, they will not sweep you over. When you walk through the fire, you will not be burned. The flames will not set you ablaze. This is God telling us that in every situation that you are going through, I will be with you. I am saying this because Buhle was a prayer warrior. She prayed a prayer that will change situations. As young as she was able to motivate us as old people. So in short, I would like to say, Lalango Xolo Mashwabade, you will be missed dearly. Yabong. Hello, I'm Zani. This is a very painful update coming from the Vaal. On Saturday and Sunday, the community gathered to say their final goodbyes to the school children who lost their lives in an accident. Family, friends, schoolmates, and community members came together with heavy hearts and tears in their eyes. The pain was visible. No parent should ever bury their child. Small coffins were lowered into the ground, and the cries of grieving families echoed through the cemetery. It was a moment that reminded all of us how fragile life is. Community leaders, pastors, and teachers spoke words of comfort, asking the nation to pray for the families and to support them during this painful time. These children left home for school and never returned. Their dreams were cut short, but they will never be forgotten. The memorial service was held at the Soul Sports Complex in Zone 14, Kosibukeng. The children are from different families, so they were not buried in one place. The learners were laid to rest on different days, Saturday and Sunday, mostly over the weekend following the accident. So they were buried at different cemeteries around the Vaal, including Sebokeng, Vanderbilt Park, other nearby areas, depending on each family wishes. Sometimes I'm not going to take too much of your time. At the end of the video, please do not forget to like, subscribe to my channel, hit the notification bell. Bye-bye.
They contacted me to The prophet Jeremiah, chapters 31, commence reading from verses 15 to 17. Yo ka thuso ya morena, re palang hammoho, mohau wa morena, ho ba Israele, lentswe la morena ke le reng, morena o bua tjena, mmoho, mohuo o tlwaetse rama, seboko le sello sa mmokotsane, Rachele o llela bana ba hae. Rachele o gana ho tshidiseha hobane bana ba hae ha ba sa leyo. Morena o bua tjena, kgaotsa holla, o hlakole meokgo mahlong, hobane mosebetsi wa hao o tla fumana moputso. Ho rialo morena, ba tla boela ba kgutla kwana naheng ya dira. Tshepo ya hore o tla ba le ditloholo e teng, bana ba hao ba tla kgutlela naheng ya bona, ho rialo morena. Le ke lentswe la morena, morena o le hlolelo fatshe, morena o le dikise, le dule dipelong tsa rona, jwale le mehla e seno fela. Amen. Re feletsa lentswe la morena, ka ho bina hammoho sefela sena, ha bohle re ema ka maoto, ho tlo dule family fatshe fela. Ke sekilwe ke Jesu, ke dutse ho yena.
Ke a le dumedisa setjhaba sa Modimo. Ke ema mo before ke le jetsang hore nna le fefe mafefezana fefiza mafeflos hore re kopanya ke eng ke kopa le jetsa dilemo tsa ka. Nna ke na le 40 years ka dilemo, fefe o na le 6 years ka dilemo. Fefe e ne e le mokgotsi wa ka. Fefe was my very good friend. Re na le di-title tse dingwe tse ngata, makhelwane, practically Fefe is my son. Fefe ke mo hodisitse. Fefe ke mokgotsi wa bana ba ka. Fefe o lekana le last born ya ka. Ba qadile grade 1 together this year. The Sunday before the Monday ya accident, Fefe o nana le bana ba ka ba le kaofela the whole day. Ngwana wa ka o moholo Tinyiko o ntjwetsa hore Fefe o itse kgathe papa Sipho o gutla neng ke tlo mo bona before ke tsamaya. Tinyiko o ntjwetsa taba after the news broke tsa hore Fefe is no more. Ka re pheta hape ngwana ka o itseng a re o itse o gutla neng ke tlo go bona before ke tsamaya. But God, Modimo, Emmanuel, Modimo wa bo Abrahama, wena Modimo wa bo Engenasi, kgathi o ka ba jang papa, o tle o thule le rona papa. Dula le rona morena re a o hloka, iponahatsa morena re a o hloka. Bophelo ke wena Jehova, Modimo wa apostola. This is too much now. This is unbearable pain. Modimo wa bo Engenasi, Modimo wa apostola, Modimo wa dietla kaofela. This is enough. Batswadi ba ka tshedisang re bimetswe as a country. I am very sure ha ona motswadi a salang ka lebaka la taba e. Re lla re tsama mmina a re kgone ho itshwara. This is unbearable. Re o leboha Modimo hobane le ha ho le tjena re a tseba o ntse o le Modimo o wa lerato morena. Dula le rona Jehova. Ke a leboha. Ha lebitso ke Nomthetheleli Tais. Bana ba hlokahetseng ke bana ba hae, e leng Phihlelo Sfatsa le Lesego Sfatsa. E bohloko ntho re hlahetseng hae mona. It's really sad and tearing. Bomme rapedisang bana ha ba ya dikolong. E bohloko ntho re hlahetseng le ho malapa a mang. We don't wish it for anybody. It's really sad. Phihlelo was 18 years old. It's a grade 11 El Shaddai. And then Lesego was a 7-year-old. It's a grade 2 go Oakwood Primary School. Good. No, we can go ahead. Okay, a re tswele pele ka ntho tse le di tsebang as lelapa le se le utlwile hore ho etsaetseng ho hlahiletse jwang. Ke a utlwisisa hore ba tshwere ntate ona kganna koloi ya teng. E ka ba la tseba le ikutlwa jwang ka taba eo? Further investigations that driver really family we feel hore re lositse bana so lo latella hore o ka e wetsalang e bohloko lahletswe ke bana ene ho bohloko haholo because of ine le bana ba ile reng ba ya sekolong e bohloko ka hore bane ba ya sekolong re itjwetsa hore e tlo ba bona the future leaders tsa ka hosane. Ke ntho ene le tseba hore o kganna so ke motho o sa tsebeng. Ha re tsebe re qadile ho bona ona moo ha re fita sineng re founelwa hore bana ba lositse maphelo accidenteng ha re fitla le rona re bona sineng kotsi eo ine le mpe haholo ne re beile tshepo ho ntate Modimo.